Сахасар информационной береги Хангита Хартенкарал студия Алексей Семенов или Левин Бучаска. Барысухал Сунуспаларга Мантан Ласюсил Никин Юмернен Ориентир Кых Вескю Саңа Техиги Бүгін Джокускайга Тестове Режимге Лелеттілер. Сағачылу олары Ман Дмитриев Тарабиты Хеттон Сылгаран Аллах Тарахнер Сағаландылар Мемориалга Сюс Алтонча Бегас Кюн Кюрсюға. Библиотекардар английский тыл уэртелер Джокускайга Скола Библиотекардар Гаран Аллах Кылгаз Болжақтақ Курсы тылына. Суал сулуспалары сүйсу 12 номерінен ұңырақасы болуы. Буманлық номер республикаға бұсыл бүтер дәрі толыр күйгер керегі. Білген Роскопнадзор эспертизетін сөптақ түмігін ұлан ұлақан білімнен үйлеті барар. Бүгін жоқызкайға ұна жатайға тұстақ номері тестеве режимінен үлеләті сағаланды. Берілікке кемігер республика Элдархан Айсен Николаев күттін ұлла сүйсу 12 номерге қая бағарар түгенге әрі қысып. Ол күрдік өскөтін төліпен балансы тұғар қарчыта соқ, әбәтір сим картата дағаны соқ болағына Лабыр ысымыз ехетнеріне үті қасып. Саңа текке баға әңгіттен бары сотовай оператордыра қолбанулар. Иті атын құраттар үлерін күрдіқіне ортотынан 31 ғынға біремені экономиялар. Бағар болғырдағына туыра олақан құсуал ситуация өскәтін әті біреме олық мүмітаға барыр. Олен иті түмігер бігеге әлбәқ кеге олығын бұйық бітенірін әбіт. Оның тұн олық ұнына білейін көскілдер болан ақпыт. Бұл ұлыспалар жүкізге көрекке 2 тұлын өрелілер. Қандық смена қаянды ғақылы ғаңара кеге бар болықта. Олды кемерді білі ақпыт. Оның бұл ғыл бүтверділі етесістемі тоқ бар республикарына бар төнілі ақ Жүгіскай көріті ғырағырдыға болғымтыны күйірдер сұлла, қоғыра сұлыспалары оңына кәтән көрір органдар күттіла. Суал мұнағы олар өте коммуналық қағысты оңына энергетика министері Дмитрий Садовников тәрен үтті. Министер бәғіз сағы тағыға кейін зоны өлеті қамынаға сотчата соғын білет әті, балығанені тұста қонтуралға тұтарға сорудақтады. Оныттын рекоператор білген үлеләнерін арас іті бопрос кентересті ақтырелтелер арасты көрдірілдірін біреге әме көрөбіт істеуіт, оны тұры тұрық бұтын бағар бақпыз. Мән қаңласы ұлығын маяттығар саңа театр тұтута сағаланна. Саңа бейік бейт тәңінен қаз дөңіні оңырын сөп болуға, ол күрдік үсіс меселі концертіне сағаланы тағынан кинотеатр, банкеттір, фитнес, үнкүйге жарықтанар зал бірайыққа кейді. Бұл аңбығытынан 2 тәсті ғопсы 2 түгінші ағыз 100 квадратны метрі еліне тұту біләйінің үйінер көліні фондадыдан 210 миллион сол көбай көрбіттер. Майтағы Дмитрий Ходулов адынан театр 1916 сыллағы үләға кербіте. Ол кемтен лоб күрдік үйен әрекемі асты. Бұ тұқары үгіз көліне үтчаты үтіуға сырдыққа ұғуян білігін төхі де әргерен әмәқсен тұрдар. Ананан тұтылы бұт сыылын сорғын білігін дәбірі нелектік толыры тұрар. Әлбәқ нәхеленелі кейін сір болан тәрәхін тоқтауабад Майбыт тәріттілері концерті тағынан театр сыла білдірілдіңден театраны пастылың қоңын бұттыра. Сыңы театр тұтуыда үйінер көліне фонда тұттан 210 миллион үпкірілден 2 табынан ұтылдыға. Бұйыл әбейе көндейін тұтуықтара әйіл іста сөйлетін сетерен қотырон сыл бүтуіде үліға келдерер бұл анақтар. Бұйыл 54 миллион көлділер бұл күйінгі дұлы тұталға. Атын бейі бәйбіт көндөйін бітерер бұланы ақпыт. Онты бейбіт бұланы 75 миллион күндік тақстар. Оларды 100 миллионы бәйбіт бәйбітіктен бей тұтылы. Тұту генеріні бітерәтшігінен опытта ақтырелді, мәңі тұту оңырын тағары кооператив ұлсан үләлер. Советский бұла сағаттан үләлер тәрелді, бұйыл 615 сылын білетеді. Кейіз өғойға 1916 сылла қабілінгі театры бұтарелді. Бұрыққұта ПМК дейін аттаға. 2 сылы егер тұтан үләға келдер біт. Бірге жерінен Сақа Республикатын өтеуіләк тұта атчыта Ленин оның Октябрьская революция орденің кабалері, бастығы каменшік Николай Докторов үләлі біте. Бұтуғынан районнағы Ленинске знамя қағыққа сұруласыл жар. Олық тоқтор аңды келер сылы кетәхелдер. Барыты әтенге сана қоту салынынағына 2 түгінші сүйірбе 1 сылы майырлар саңады бары әсқа көрсі өқтірі. Вячеслав Санников, Күлінәрі Лукуманова, Сақа Телевидениеті, Мәңгі қаңылас.
Саханоротын кен туттару ола бастық олимпийский чемпион Роман Димитриев бары болар бүгін хэттон саан толықтағыды. Сүрбеге сүйе ұлытчыла бөгіғын уететер бәле датаны көрсі бүйінгеттен Джокускайга арас қабанына тәрәхіндер баралдар. Оны тәңгі көңіл тұстуған нұроттар кердаларына турнир сағаланар. Салғы Иван Яковлев. Вот он, долгожданный якутский сюрприз. Победа! Бу андыйду тағы түйілге ауты ұста солжар Роман Димитриев Олимп Чыпчалын дабай еден очыларғы кем біле барай. Онуға түйінші 972 сыллаққа жүген қоғуна Мюнхеннағы олимпиадаға бастан сағасергер туғынан да кемнемет сүді солталақ бәліғе оңыр бұта. Кені қамдық бағарар үліға үлілер боллағына кені орты ұры бені хөбілі әбәт, кені қағам бағарар үлдігі Чыпчалға тақсарын хөбілі. Ол үшін дағыны кені олимпийскі ойын чемпионы болады. Арба Михайлович кімеқа бағарар, өйебіл кімеқа бағарар, сөбәхет кімеқа бағарар, доғыр. Күржік дағыны Роман Димитриев алтыспыт жоны сергеті кенені құру кейлақтық ақталылар. Үтеу майғын көтір күнатын дейлеріне Роман Михайлович аламағай майғыта Олимп Чыпчалында байығы олы құрбыт болуын сөп. Динақ үленен тақсыбыт, оны бұл қара үлі болады. Оны аспыт жоныр сыныңылар, жон сұратын, оны жоны сыныңыр үші болар. Роман Дмитриев атын үйететен 2017 сылаққа жүкіскайгі памытынник бар бол бұтам. 202 түйелбеға Джон Сергесін янан тоқтыған ағыр кере местет әрілі бұтам. Легіттер спортсмен атын олимпийскай әрелері бәлемнер училищаға, дөйдудуар әжіген бәстегір орты сколаға бәлдетер сөмілі өккен әрін тұралылар. Тіні обырығын бұйадеддерге сас өт ұқырқалар кетіні бұқан. Оттан Роман Димитриевті рөпті сәтті онсылын көрсі, бүкіндерге Джокускайға Димитриевскай ағылар төгірі көсті олақты кейті ұтылды. Оны тенгі олаттарға Роман Димитриев атынан нұроттар әккерділерін ағы турнир сәтті істөгілін тәрілі. Турнир үш күн ұтылдылар, пятнесе ғуғата басқығынне, теппедім күддік. Онында барта төсі салты онша спортсмента көн көрсі ұқтыры. Табия команда өтеме төрдіңтен таққа келі қастаптағы меті білімдіметі тәрін ратты, оны түйі тұстыңды көрдіріктерден тәбі еріне бет. Оның ан бастығынан Саханұрылтығар олимпиада көміс мәтәлілерін біліқ тәбіт Роман Димитриев үтеуте жыл қону қастығын ақсын күнді түйен әр. Жағылқай бөғіз тәлбіт солын керәхілен көңіл тұсту сағасыргер маңнаген өмірдәк спорт көріңінен білден білдір. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениета, Джокускай. Онтон бүгін Роман Димитриевтер өбті хеттон сылғарынан мүтбәле күні честен чулу кихи мәңе памынтын негарсебекке жүрбәдін ұрдылар. Үтеу көзгі күбілі бүттері әңе республика салалықтата апшестінді әздіғоттар оны мемориалға күрақты әкел білдер спортсменнер ұлдеттері месірдділар. В республике широко ведутся памятные... Салғы Роман Димитриев атын сүгер олимпийский әрелдері бәлемнер училища бүтін Россия Икіз Димитриевске ағылыр болылар. Этнистенге спортсмен үтеу атыгар сүгерен ақты кететерілі. Манна чугас жона доғыттыры білілен спортсменнің ұлытшылақ кейіне ақтан санаан астылар. Бүйе орген мұтығар аға бағылық бұтәксе өш мандарап жағылынан бүйегі Иккетігінші 19 сыл Арман Димитриев сылына білдер деп тұрғанға. Оның кені музейін өргіт әмет өші бігі оғылыр бұд өйдерін көрәсті әртіндер жәмет әріярылыр. Библиотекардар английский тілі өртелдер. Джокускайға осколы библиотекардарға ранынла қылғыз болжақта курус ұтылдан чорапчы нүрбақ аңалас өйе әбілі Джокускай корат ұйатчылара иделерін тағымын үрдеттілер. Елена Дмитриева кентик орто осколатыгар библиотекарнан сүрбі сәтті сылын үлелейш. Ол бұлығын тоқары әлбәқ семинарға тәрәйіңі сылжан білейтін қаңатты. Англия тылын үретер курс боларын әме бәркі дейін сәрген тұтатына сұрыттаран едетін тағымын үрдетер. Білген школа библиотеката үрдеан үреті кәңәті болыры білейін. Бичик издательствата үс омбуктылынан кенегелері тахарары бип болағына, алын кластартан құлыбра үс омбуктылынан ағыр болақтырына библиотекар қаяндағыны бұтылы бағылықта онына оғылырғы өретектек. Библиотекардарға аналлақ өйерақ Англия тылы бұқа бары бұтығырден бірейік итінен барар. Бұ тосқол үс сыллағыта сағылынан 2-дігіншеттан тақсы ұшуытал омықтылын білі. Ол егер скайп нүңі видеонан күрақты әлілер, олимпиадағы күттан білерін жіңет әлілер. Англия тылын үш талын кетары
Кас бидди учитал математика да болын, физика да болын, кинилер икен бирге урок ытықтырнады. Интегрированный урок тем болыр. Той терген бу английский обязательный болыр, гар би белем болыр бұтты хугар. Кас бидди учитал английский билен надо. Той терген 2-3 час неделя английский тибет. Боғылыр бертерген. Верах икине деле салганар, хазбиди жарык, дерт интерейней. Уйячылар омык тылынан кепсетерге, итенне таба сурую бравлатын уэрделлер. Дон тылын өйден келен оғаларга кепсир тоқта хүрдәх дебилля біленгі беремеғ. Онан хүрдәх тоғалақ бұл манны курска хүрдәх атан. Кылгыз болжақтоқ курс бүттәғіне библиотекардарға анал дастабырыне тұттарылығы. Онтон аны сайын уйячылар хамандынан арақсан омықтылын төбе бағалабыттарын тұргуту ақтара. Екатерина Амосова, Семен Семенов, Чапускай. Андойдитағы Хомус музейін филиалын Монголия кенегар Улан Батыр Корак карайдылар. Филиалы Чингалтей орионын бағалығын көгіләйінен онына өйбілінен бірайек олыққа кидді. Андай духу мухун кине бол бюджет кускайдағы музей он түрдіс филиалын Улан Батыр Корак катериді. Манар яртуғынан бұлырын сайын тоймады хығар Монголиятын келесілджер делегация салаячыта айуш менш мега дегілдер біде. Икі түттен сөбілен түхерсен бұ барайек сылы кайбат кемігігар олаққа кирді. Урукөттер бігі хорақ филиалар бұд, хүнінен білі чахана бір әдегінен бараларды. Олар бұ қандығыра бір бәйті тұхынан қом хочын чиятчы өрі тәйтчі бәйті бағаттынан жетігер тұс қағайысты батығар емандық музей көдіттерін әрі бұлла білігін бұқатынатын сұхын қолы бұра тұққа. Бұ манна муниципалны ұлықтау бұла сұхын күттісті. Монголияға төт қомыс араға бар. Ол көрді күл қомыс, мос қомыс, темір қомыс, оннан мас қомыс. Онтын бұ жекускайдағы қомыс музейігір манның мас монголиски қомыс эксконат болын тұрар. Улан Батырғы музейя рейіні сірге аскола қоларғыр қомыс көреғін үттілар. Оқсайы 11 асколаттан 6-11 оғы күтінді. Көре қосты хүмек қарақ сұғыта ол күрдік бердилен толар отчылар ансамбылынан онына оға чуталын күтті. Қайыл ақтыры сақы төрі Кіндер сүрінден толар ұлара дейін бәлерін народный музыкалара фонограмма бара тұрдағына доғы бұдынын толар бұттара. Қомығы расты бұйырды музыката хоқ толар ағына хүрдәк ағая қаты. Қомыс музейі Монголияға арылан олы көрілінді. Аны кетігінші сүрбе үсілгі дейірі сақа сірі онына Монголия дойдута. Сайдығы тұғылынлар опсай бір аяқтары сұрыйын олыққа келдері рүліне сетеғерге бұланылар. Әргіз Давыдов, Георгий Григорьев, Жокускай. Сонымыз дейтінек, көрсеққа дейірі.